ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድ የዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮቼ እንደምን አላችሁ? ይህ ስፔንግሊሽ ቲዩብ ነው። እኔም ተስፋዬ ነኝ። ዛሬ ደግሞ ይዤላችሁ የቀረብኩት የ1979 ዓመተ ምህረት የ12ኛ ክፍል መልቀቂያ ፈተና ሁለተኛውን ክፍል ነው ይዤላችሁ የመጣሁት። የባለፈውን እንደምታስታውሱት ስክሪንሻት አድርጌ አቅርቤላችሁ ነበር። አሁን ደግሞ በድምጽ እያነበበን አስፈላጊ የሆኑ ቦታዎች ላይ ደግሞ ትናንሽ አጫጭር ማብራሪያዎችን እየሰጠው አቀርብላችኋለሁ። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችሁኝ እንድትቆዩ ጠይቃለሁ። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር አዲስ ለሆናችሁ ለዚህ ቻናል እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ። ስለዚህ ወደ መጀመሪያው ጥያቄያችን ስንመጣ 215ኛውን ነው የምናገኘው። ይህም I suggest that we blank postpone this meeting blank some other time ነው የሚለው። ሁለት ብላንክ ስፔሶች ወይ ሁለት ዳሾች አሉ። እነዚህ ላይ ሊገባ የሚችለው ማን ነው? A should እና to፣ B ባዶ የመጀመሪያው ዳሽ ላይ ባዶ እና for፣ C should እና for፣ D ባዶ ምንም ነገር የመጀመሪያው ብላንክ ስፔስ ላይ እና to። እናንተ ምን አላችሁ? I suggest that we postpone this meeting። አሁን suggest ስንል ምንም አይነት ሌላ ቨርብ አያስፈልገንም። suggestion bare infinitive ነው የሚወስደው። ስለዚህ I suggest that we postpone this meeting for some other time እና መልሳችን B ይሆናል ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄ ስንመጣ you should be careful lest you blank on a wrong path ይላል። A trade፣ B trade፣ C trade፣ D treat። ተመሳሳይ ይመስላሉ አነባበባቸው አንድ አይነት ቢሆንም ግን ለምሳሌ ትሬድ ኤ ላይ ያለው ትሬድ ንግድ ነው። ሁለተኛ ላይ ያለው ትሬድ ደግሞ ክር ነው። ሶስተኛ ላይ ያለው ትሬድ ደግሞ ኔጌቲቭ የሆነ ሚኒንግ ያለው ቃል ነው። ዲ ደግሞ ትሪት የሚለው ትሪት ማድረግ ትሪትመንትን የሚያሳይ ነው ማለት ነው። ስለዚህ የትኛው መልስ ሊሆን ይችላል? you should be careful ተጠንቀቅ። ሌስት ማለት በዚህ ኮንቴክስት አንለስ ማለት ነው። unless you blank on a wrong path በተሳሳተ መንገድ ትጓዛለህ ሊሆን ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ሲ ትሬድ ይሆናል ማለት ነው። ወደ 217ኛው ስንመጣ which of the following sentence is correct ይላል። ትክክል የሆነው አረፍተ ነገር የትኛው ነው? A while I arrived at the station the train left። B the train had left before I arrived። C when I arrived at the station the train would have left። D the train had left while I arrived ነው የሚለው። የትኛው ትክክል ነው? እናንተ እንግዲህ በመሃል ፖዝ እያደረጋችሁ የራሳችሁን መልስ ከመለሳችሁ በኋላ የኔን ማብራሪያ ደግሞ መስማት ትችላላችሁ ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት አሁን እንደ ጠቅላላ እውቀት የምሰጣችሁ ምንድነው? whileን ስንጠቀም በተለይ continuous tense ነው የምንጠቀመው። while I was doing my homework ሌላ ደግሞ ስራ my mother was cooking my mother was baking እንጀራ or bread or cooking what ማለት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ while ያለባቸው እዚህ ጋር past tense ሆኖ past tenseን አስከትለው ስለመጡ መልስ አይሆንም። A እና D መልስ አይሆንም ማለት ነው። ቢን ስናየው ደግሞ the train had left before I arrived ቆንጆ ነው። ምክንያቱም የቀደመው ትሬን መሄዱ ነው። እኔ ስደርስ ትሬኑ የለም። እኔ ከመድረሴ በፊት ነው ሄደው። ስለዚህ past of the past ሁለቱም past ላይ ናቸው። ግን የቀደመውን past በpast perfect ስናስቀምጠው ቀጥሎ ያለውን ደግሞ በሲምፕል past እናስቀምጠዋለን ማለት ነው። ሲንስ እናየው ኮንዲሽናል ሴንቴንስ ነው። ግን መልስ ሊሆን አይችልም። ምክንያቱም the train would have left የሚለው third condition ሲሆን when I arrived at the station ደግሞ second condition ነው። ስለዚህ ስለማይጣጣሙ መልሳችን ቢ ይሆናል ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን the students blank their hands whenever they had question
ጥያቄ ካላችሁ እጃቸውን ያወጣሉ ነው። A raised, B raise, C raising, D rose። ጥያቄው they had questions ነው የሚለው። ጥያቄ ከነበራቸው ያወጡ ነበር ነው ካላቸው። ስለዚህ ፓስቴንስ ስለሆነ የሬይዝን ፓስቴንስ ነው የምንመርጠው። ሬይዝ ደግሞ ፓስቴንሱ ማን ነው ካላችሁኝ ሮዝ ነው። ስለዚህ ዲ ሮዝ ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። The next question, all the captives blank by the time the police arrived. All the captives blank by the time the police arrived ነው የሚለው። A were killed, B have been killed, C had been killed, D had been killed። እናንተ የራሳችሁን መልስ ትመርጣላችሁ። በዚህ ኮንቴክስት ግን የምንጠቀመው ፓስት ፐርፌክት ቴንስ ስለሆነ all the captives had been killed by the time the police arrived። ሁሉም ተገለው ነበር ነው ፖሊስ ሲደርስ። ስለዚህ የመገደሉ ስራ ስለሚቀድም ያንን በፓስት ፐርፌክት ስናስቀምጠው የፖሊሱን መድረስ ደግሞ ከዛ ቀጥሎ ያለውን አክሽን ደግሞ በሲምፕል ፓስት እናስቀምጠዋለን። ሁለቱም ግን ፓስት መሆናቸውን አትርሱ። ያው ፓስት ፐርፌክትን ግን ፓስት ኦፍ the ፓስት በማለት እናስቀምጠዋለን ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን ደግሞ he was blank notorious tyrant blank the people ousted him at last። ሁለት ዳሾች አሉት። he was blank notorious tyrant blank the people ousted him at last. A very እና that, B so / that, C such a / that, D such a / so that። እዚህ ጋር እንደምናየው አድጀክቲቭ እና ናውን አለው። ሁለቱን ነገር ደግሞ አብሮ ይዞ የሚመጣው such እና that ነው። ስለዚህ መልሳችን C he was such a notorious tyrant that the people ousted him at last የሚለው ይሆናል ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን ደግሞ which one of the following is not correct? ልክ ያልሆነው የትኛው ነው? A she used to play the piano when she was young. B she is used to working hard. C she uses her time wisely. D being a student she is used to study hard ነው የሚለው። እንደምታዩት አሁን ኤ ቢም ሲም ቆንጆ ናቸው። ችግሩ ያለው ዲ ላይ ዲ being a student she is used to study hard ይሄ ልክ አይሆንም ማለት ነው። next 222 he insisted blank the work himself. A in doing, B on doing, C to do, D for doing. He insisted blank the work himself. ማን አላችሁ እናንተ መልሱ? ስለዚህ he insisted on doing the work himself ካላችሁ ትክክል ናችሁ። B on doing ይሆናል ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄያችን ስንመጣ having been ill for a long time the student couldn't pass his exam. The underlined words constitute a blank ነው የሚለን። አንደርላይን ፓርቱ የዚህ አረፍተ ነገር የተሰመረበት ክፍል having been ill for a long time የሚል ነው። ይሄ ደግሞ ከምን ተሰራ ነው? A participial phrase, B infinitive phrase, C prepositional phrase, D none of the above ነው የሚለው። ከምንድን ነው የተሰራው ስንል having been ill ስናየው having የሚለው ቃል ራሱ verb ing ስለሆነ
ፓርቲሲፕል ስለሆነ ፓርቲሲፓል ፍሬዝ እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ኤ ፓርቲሲፓል ፍሬዝ ልክ ነው ማለት ነው። The next question is, he is blank to remain in such a lowly job for a long time ነው የሚለው። He is blank to remain in such a lowly job for a long time. A, very ambitious. B, too ambitious. TOO ማለት ነው double O. C, ambitious enough. D, ambitious. ስለዚህ መልሳችን he is too ambitious to remain. to structure ማለት ነው። He is too ambitious to remain in such a lowly job for a long time. 225 ቀጣዩ ጥያቄያችን I will go to Asmara tomorrow, he said. ጥያቄያችን which of the following constitutes the correct reported speech form of the sentence given above ነው የሚለው። ስለዚህ በአጭሩ I will go to Asmara tomorrow የሚለው እንዴት ሪፖርት እናድርገዋለን ነው። A, he said that he will go to Asmara tomorrow. B, he says that he will go to Asmara tomorrow. C, he said that he would go to Asmara the next day. D, he said that he will go to Asmara the next day. ጥያቄዎችን ብዙ አሻሚ አይደሉም። ያው የተሰጠን በዊል ነው። እኛ ደግሞ ሪፖርት ስናደርገው በውድ ነው። መልሳችን ሲ he said that he would go to Asmara the next day የሚል ይሆናል ማለት ነው። The next question is, after a long struggle, the soldiers seem to be tired blank fighting. After a long struggle, the soldiers seem to be tired blank fighting. A, by. B, with. C, in. D, off. የትኛው ፕሪፖዚሽን ለዚህ ልክ ነው የሚለውን ነው የምንመርጠው ማለት ነው። ስለዚህ ታየርድ ማንን ነው የሚወስደው? የተሰጠንን አድጀክቲቭ ማለት ነው። ታየርድ ኦፍ ነው የምንለው። አፍተር a long struggle the soldiers seem to be tired of what? Fighting. ስለዚህ ኦፍ መልሳችን ነው ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ቨርቦች ስላሉ እነዚህን በመጠቀም እነዚህን በማጥናት ሰርች አድርገን ኢንተርኔት ላይ ብናገኛቸው ማንን እንደሚወስድ አኮርዲንግ ቱ ቤዝድ ኦን እንደምንለው ኢንትረስትድ ኢን ጉድ አት እንደምንላቸው ታይርድ ኦፍ ነው የምንለውና ብዙ ስለምታገኙ እነሱን ሰርች አድርጋችሁ ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን the poor always blank our constant help. Our constant help. A, needs. B, need. C, have needed. D, needed. ማን ነው መልሳችን የሚለውን ስናየው the poor always poor ፕሉራል ስለሆነ ኒድን ነው የምንጠቀመው። the poor always need our constant help ስለሚል መልሳችን B ኒድ ይሆናል ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄያችን ስንመጣ ደግሞ a football team usually blank 11 people. A football team usually blank 11 people. ፉትቦል ቲም ሁልጊዜም 11 ሰዎች አሉት ነው በውስጡ የሚይዘው 11 ሰዎች ነው የሚሆነው። ስለዚህ A comprises, B comprises of, C comprises in, D comprise. መልሳችን ኮምፕራይዝ ብቻ ይሆናል ማለት ነው ዊዛውት ኦፍ ያለው comprises. a football team ሲንጉላር ስለሆነ እኛም ደግሞ ሲንጉላሩን ቨርብ ኤስ ያለበትን comprises እንመርጣለን ማለት ነው። A comprises የሚለው መልስ ይሆናል። ወደ ቀጣዩ ጥያቄያችን ስንመጣ which of the following sentences has a restrictive clause? restrictive clause የያዘው የትኛው አረፍተ ነገር ነው? A my father, who is a retired policeman, will come to visit me next week.
B. Ato Alamu, the director of the school, is seriously ill in hospital. C. My friend who lives in Harar will get married next week. D. My only daughter, who is now in the 9th grade, is clever and nice looking ነው የሚለው። ስናየው ምርጫዎቹ በሙሉ ሰጥቷቸው እነዚህ የተሰጡት ሪላቲቭ ክሎዞቹ በኮማ ነው መጀመሪያ ላይ እና መጨረሻ ላይ በኮማ ተከበው ነው የመጡት። ስለዚህ ሪላቲቭ ክሎዝ ደግሞ በኮማ ተከቦ ከመጣ ሪስትሪክቲቭ ሊሆን አይችልም። ቢኖርም ባይኖርም አስፈላጊ አይደለም። ስለዚህ ከኮማ ውጪ የሚመጣው ሪላቲቭ ክሎዝ ግን አስፈላጊና ሪስትሪክቲቭ ነው። በዚህም ምክንያት መልሳችን ሲ ይሆናል ማለት ነው። ከኮማ ውጪ የመጣው አረፍተ ነገር ሲ ልክ ይሆናል ማለት ነው። The next one is the man is blank to be the father of his new bride. A. Old enough. B. Too old. C. Very old. D. Old. ማን አላችሁ መልሳችሁ? The man is old enough to be the father of his new bride. The next one is Ethiopian students are usually good blank science subjects. አሁንም እዚህ ጋር ልክ እንደ ቀደሙ ጥያቄ ፕሪፖዚሽኖችን የጠየቀን የትኛው ፕሪፖዚሽን ልክ ነው የሚለውን የጠየቀን የተሰጠን ደግሞ አድጀክቲቭ ጉድ ነው። ከጉድ ጋር የሚሄደው አድጀክቲቭ ደግሞ ማን ነው ካላችሁኝ አት ነው። ስለዚህ መልሳችን ቢ አት ይሆናል። 232 Abebe was in Debre Zeit the whole day yesterday. He blank crime which took place in Addis Ababa at that time. ትላንትና አበበ ደብረ ዘይት ነበረ ሙሉ ቀን። ደግሞ አዲስ አበባ ላይ ወንጀል ተከስቷል። ይሄንን ወንጀል ሊሰራው ይችላል ወይስ ላይሰራው ይችላል የሚል ምርጫ ነው የተሰጠን። ላንብብላችሁ ምርጫውን ለማንኛውም A couldn't commit, B commit, C could commit, D couldn't have committed. ምን አላችሁ እናንተ? ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል? ሊሰራው ስለማይችል couldn't have committed እንጠቀማለን። He couldn't have committed crime which took place in Addis Ababa at that time የሚለውን እንመርጣለን ማለት ነው። The next one, the director is quite happy that, although not many blank of his students have passed the exam. A lot, B the majority, C few, D a few. The director is quite happy that ዳይሬክተሩ በጣም ደስተኛ ነው። ምንም እንኳን ብዙዎቹ የተወሰኑ ጥቂቶቹ not many, although not many ምንም እንኳን ብዙ ጥቂቶቹ of his students have passed the exam. የተወሰኑ ተማሪዎች ያለፉት ተማሪዎች ብዙ ባይሆኑም ዳይሬክተሩ ግን ደስተኛ ነው። ስለዚህ a few የሚለው ብዙዎቹ ባይስማሙበትም ዳይሬክተሩ ግን ምንድነው ደስተኛ ነው ማለት ነው። ብዙዎቹ ግን አልተስማሙበትም በዚህ ሐሳብ። ያልተስማሙበት ለምንድነው? የተወሰነ ተማሪ ስላለፈ ነው። ብዙ ተማሪ ቢያልፍ ሁሉም ይስማማሉ። ስለዚህ ሰም የሚለውን እንወስዳለን። ሰም የሚለውን ትርጉም ሊተካልን የሚችለው ደግሞ ዲ ኤፊዩ የሚለው ነው ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄያችን ስንመጣ I enjoy talking to her. The underlined word constitute talking to her የሚለው በምንድን ነው የተሰራው? የዚህ አረፍተ ነገር የተሰመረበት ክፍል talking to her የሚለው ነው። ይሄ ደግሞ ከምን ተሰራ ነው? A noun phrase, B adjectival phrase, C ከadverbial phrase, D ከprepositional phrase። ከምንድን ነው የተሰራው? talking to her የሚለው talking ራሱ ሳወራት ስለሚል ጀረንድ ስለሆነ ናውን ስለሆነ ከናውን ፍሬዝ ነው የተሰራው እንላለን። መልሳችን ኤ ናውን ፍሬዝ ይሆናል ማለት ነው።
ወደ 35ኛው ስንመጣ identify the sentence in which an article is wrongly used or missing። እንግዲህ ከሚከተሉት አረፍተ ነገሮች አንደኛ አላስፈላጊ ሆኖ የገባበት አርቲክል፣ ሁለተኛ ደግሞ መኖር እያለበት አርቲክል ያልተጠቀምንበት አረፍተ ነገር ካለ ወይንም የትኛው ነው የሚለው ጥያቄ ነው የቀረበልን ያለውና A the book you have been told to read is not ይቅርታ the book you have been told to read is not available in the library. B of all the boys and girls in that class, comma, መሰረት is cleverest student. C አቶ ሽፈራው is an honest and likable person. D probably the bat is the only animal which is a bird and a mammal. ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል? 235ኛው ምን ይሆናል? ቢ ይሆናል ማለት ነው። of all the boys and girls in that class መሰረት is the cleverest student። ስትራክቸራችን ይሄ ስለሆነ ማለት ነው። 236 new blank needed for the chemistry and physics laboratory. New blank needed for the chemistry and physics laboratory. A equipments are, B equipments are pink, C equipment has, D equipment is። ይሄ በቀላል አማርኛ ኢኩዊፕመንት የሚለው ቃል ሲንጉላር አረፍተ ነገሮችን ነው የሚወስደው። ማለት ሲንጉላር ቨርብን ነው የሚወስደው። ፕሉራል ቨርብን አይወስድም። ኢኩዊፕመንትስ አንልም፣ ኤስ አንጨምርበትም። ስለዚህ ኒው ኢኩዊፕመንት is needed for the chemistry and physics laboratory እንላለን ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄያችን ስንመጣ አልማዝ is not so nice looking as Martha. Which of the following sentences is correct? Almaz is not so nice looking as Martha. የትኛው አረፍተ ነገር ትክክል ነው? ይሄንን አሁን የተናገርኩትን አረፍተ ነገር ሊገልጸው የሚችለው የትኛው አረፍተ ነገር ነው? A Martha is very nice looking. B Almaz is not nice looking. C Almaz and Martha are very nice looking but Martha is better. D only Martha is nice looking. እዚህ ጋር በግልጽ እንደምናየው ምንድን ነው? ሲ አልማዝ ኤንድ ማርታ አር ቬሪ ናይስ ሉኪንግ። ሁለቱም ጥሩ ናቸው፣ ቬሪ ናይስ ሉኪንግ አላቸው። ግን እንደ አረፍተ ነገሩ ከሆነ አልማዝ ኢዝ ኖት ሶ ናይስ ሉኪንግ አዝ ማርታ ስንል ማርታ ከፍ ስለምትል ማርታ ኢዝ ቤተር የሚለውን እንይዛለን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ሲ ይሆናል። ወደ ቀጣዩ ጥያቄ ስንመጣ all students should be abide blank school regulation። አሁንም እንደ ቅድሙ ጥያቄ የሚጠይቀን ምንድነው? ፕሪፖዚሽን። የትኛው ፕሪፖዚሽን ከአባይድ ጋር ይሄዳል? አባይድ ዊዝ፣ አባይድ ኢን፣ አባይድ ኦን፣ አባይድ ባይ። ስለዚህ መልሳችን ዲ አባይድ ባይ ይሆናል። ይሄንን እንዴት እናውቃለን ካላችሁ ቨርቦችን ኢንተርኔት ላይ ሰርች አድርጎ በማግኘት እነሱን መሸሻምድዶ መያዝ ነው የሚያስፈልገው ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄ ስንመጣ the exam blank by 9:30 a.m. tomorrow. The exam blank by 9:30 a.m. tomorrow. A will being, B will have begun, C will have begun, D will already begin። ኤ ሊል የፈለገው ቢንግ በስተት ነው፣ ዊል ቢጊን ነው። ግን እኛ መልሳችን ማን ነው ካላችሁኝ ቢ ነው። ፐርፌክት ቴንስ ነው። ፊውቸር ፐርፌክት ቴንስ ስለሆነ ዛሬ ላይ ሆነን ስለ ነገ ነው የምናወራው። ስለዚህ the exam will have begun by 9:30 a.m. tomorrow እንላለን ማለት ነው። 240ኛውን ስናየው the chest of drawers blank here for sale since yesterday.
እዚህ ጋር የሚጠይቀን ደግሞ ቨርቭ ነው። ሰብጀክት ቨርቭ አግሪመንት ነው አረፍተ ነገሩ እያወራ ያለው። እኛ ደግሞ ቀድሞ የተሰጠንን ሰብጀክቱን ማየት ነው። አሁን እዚህ ጋር ምንም እንኳን ድሮወርስ የሚለው ፕሉራል ቢሆንም ግን አረፍተ ነገሩ እያወራ ያለው ስለ ድሮወርስ ሳይሆን ስለ ድሮሮዎቹ ቼስት ነው። ቼስት ደግሞ በዚህ አረፍተ ነገር ምንድን ነው? ሲንጉላር ነው። ሲንጉላር ስለሆነ መልሳችን ምን ይሆናል? has been ይሆናል። the chest of drawers has been here for sale since tomorrow ከትላንትና ጀምሮ ለመሸጥ እዚህ ቀርቧል ነው። ስለዚህ has been የሚለው መልሳችን ይሆናል። ወደ ቀጣዩ ስንመጣ after the final examination I will go to Asmara blank holiday. A on 2 weeks, B for 2 weeks, C on a 2 week, D for a 2 week ይላል። ስለዚህ after the final examination I will go to Asmara for a 2 week holiday. ለሁለት ሳምንት የሚቆይ በዓል አለ፣ ለዛ ጉዳይ እሄዳለሁ ከኤግዛሚኔሽን በኋላ ነው። ስለዚህ for a 2 week ዱሬሽኑን ቆይታውን ጊዜውን ነው የሚያሳየው የሆሊዴውን፣ ለዛ ነው። The next one, if I blank you, I would certainly visit Aksum, Gondar and Lalibela. ይሄ ሰከንድ ኮንዲሽን ነው። ኮንዲሽናል ላይ እንደምታስታውሱ ሰከንድ ኮንዲሽን ነው። ስለዚህ if I were you, be were መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። The next one, you needn't report for duty tomorrow. The underlined word indicates ይላል። በዚህ አረፍተ ነገር ውስጥ የተሰመረበት ቃል need not ወይንም needn't ነው። ይሄ ኒድንት የሚያመለክተው ምንድን ነው? A absence of obligation, B absence of necessity, C inadvisability, D undesirability ነው የሚለው። ስለዚህ you needn't report for duty tomorrow ሪፖርት ማድረግ አያስፈልግም ከተባለ ግዴታ ነው፣ እንደማይጠቅም ነው የሚያሳየው። ስለዚህ B absence of necessity ይሆናል ማለት ነው። አስፈላጊ እንዳልሆነ ነው የሚያሳየው ማለት ነው። The next one, which of the following sentence is incorrect? የትኛው አረፍተ ነገር incorrect ነው? A I would rather remain silent. B you had better study hard. C you better study hard. D I had rather say my mind. ስለዚህ እሱ ነው ስህተት የሆነው ዲ ነው። I had rather አይ ሃድ ቤተር እንጂ አይ ሃድ ራዘር አንልም። የምንለው አይ ውድ ራዘር ነው። ደግሞ ራዘርን መጠቀም ካለብን ከውድ ጋር፣ ቤተርን መጠቀም ካለብን ከሃድ ጋር መሆን አለበት። ስለዚህ አይ ሃድ ራዘር ሳይሆን አይ ውድ ራዘር ቢሆን ቆንጆ ይሆን ነበር። ሶ ኢንኮሬክቱ ዲ ነው ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን ላይ ስንመጣ ደግሞ which of the following sentences ambiguous? የትኛው አረፍተ ነገር ነው አሻሚ የሆነው ነው? A. The teacher told the students that what they said earlier could be false. B. The students told the teacher that what he said earlier was false. C. The teacher told the students that what they said earlier might probably be false. D. The teacher told the student that what he said earlier was false. ስለዚህ አሻሚ የሆነው ዲ ነው። ምክንያቱም ቲቸርም ሲንጉላር ነው፣ ስቱደንትም ሲንጉላር ነው። እዚህ ጋር ስናየው ዛት ዋት ሂ የሚል ፕሮናውን ተጠቅሟል። ሂ ደግሞ ለማን ነው? ለስቱደንት ነው ለቲቸር? ሁለቱም ሲንጉላር ስለሆኑ ያምታታል። ግን ሌሎቹ አረፍተ ነገር ላይ ስታየው አሁን ዋት ዘይን የተጠቀመው ዘይ ደግሞ በእርግጠኝነት ሪፈር የሚያደርገው ስቱደንትስን ነው፣ ፕሉራል ስለሆነ። ቲቸር ሲንጉላር ሆኖ ነው የመጣው። እንደገና ደግሞ አሁንም ቢ ላይ ስናይ ሂ ደግሞ ሪፈር የሚያደርገው አሁን ቲቸርን ነው፣ ምክንያቱም ስቱደንት የሚለው ስቱደንትስ ፕሉራል ስለሆነ። ኤንም ስታዩት ልክ እንደዛው ነው። ዘይ ስቱደንትስን ሪፈር ያደርጋል። ግን ዲ ላይ ስንመጣ ቲቸርም ሲንጉላር ነው፣ ስቱደንትም ሲንጉላር ነው፣ ሂም ሲንጉላር ነው። አሁን ሂ ማንን ተክቶ መጣ? ይሄ ትንሽ ግራ ስለሚያጋባ መልሳችን ዲ ይሆናል ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ጥያቄ ስንመጣ the teacher asked the student have all of you finished doing the exercises? The teacher asked the student
have all of you finished doing the exercises? እንዴት ነው ይሄንን ሪፖርት የምናደርገው ነው የሚለው the teacher asked the students whether they had finished doing the exercises. B, the teacher asked the students if they have finished doing the exercise. C, the teacher asked the students if they finished doing the exercise. D, the teacher asked the students that they have all finished doing the exercises ነው። ምን አላችሁ እናንተ መልሳችሁ? መልሱ ኤ ይሆናል ማለት ነው። the teacher asked the students whether they had finished የተሰጠን አረፍተ ነገር በፕሬዘንት ፐርፌክት ነው። እኛ ደግሞ በፓስት ፐርፌክት እንመልሳለን። ስለዚህ መልሳችን ኤ ይሆናል ማለት ነው። ቀጣዩ ጥያቄያችን ደግሞ he wrongly banked on the help he could get from his friend የተሰመረበት ቃል banked on ነው እና ይሄ ደግሞ የሚያሳየው ምን ነው ነው A, he wrongly put money in the bank thinking that his friends would help him. B, he wrongly invested a lot on his friends to get help from them. C, he wrongly put money in the bank because his friends helped him. D, he wrongly expected to get help from his friends ነው የሚለው። ስለዚህ መልሳችን በግልጽም እንደሚያሳየው ዲ ነው። he wrongly expected to get help from his friends ነው። banked on የሚያሳየው ያንን ነው ማለት ነው። the next one, some of the arguments presented in the book are far-fetched. some of the arguments presented in the book are far-fetched. far-fetched ምንድን ነው የሚለውን ማስተዋል ይፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ A, some of the arguments are improbable and unconvincing. B, some of the arguments are logical but remote. C, some of the arguments are linked with remote facts and ideas. D, some of the arguments are complex and difficult to understand. ስለዚህ far-fetched ማለት ለመረዳት የሚከብድ አንደርስታንደብል ያልሆነ ማለት ስለሆነ መልሳችን ዲ ይሆናል። ኮምፕሌክስ እና ዲፊካልት ቱ አንደርስታንድ የሚለው ማለት ነው። ወደ ቀጣዩ ስንመጣ ደግሞ fighting will blank as soon as both sides ran out of ammunition. A, size. B, seize. C, seize. አሁን የሁለቱ ልዩነት የቢ እና የሲ ቢ SEIZE ነው። ሲ ደግሞ CEASE ነው። ዲ ሳይድ ይላል። ስለዚህ ሲዝ የሚለው ፋይቲንግ ዊል ሲዝ የሚለው ማቆሙ የትኛው ነው? ሲ ነው ማለት ነው። ሲ መልሳችን ይሆናል። The next question, the assassin blank pursued by the police when he jumped over the cliff. A, is been. B, was. C, was been. D, was being. The assassin was being pursued by the police when he jumped over the cliff. መልሳችን ዲ was being ይሆናል ማለት ነው። አሁን ወደ ሜካኒክስ ነው የምንመጣው። ሜካኒክስ እና ስፔሊንግ ማለት ነው። ሜካኒክስ የምንለው ይሄ ፓንክቹዌሽን ማርክ ካለ ካፒታላይዜሽን ችግር ካለ እነሱን ማስተካከል ነው እና ትእዛዛችን ምንድን ነው? in each of the following groups of sentences one sentence contains no error in mechanics ይላል። ፓንክቹዌሽን ችግር የሌለበት ካፒታላይዜሽን ችግር የሌለበት አንድ ታገኛላችሁ። እሱም ማን ነው? ያንን አረፍተ ነገር መፈለግ ነው። ስለዚህ አረፍተ ነገሩ ልንገራችሁ። ኮቴሽን ማርክ we wish you a happy Christmas, comma, quotation mark, wrote Mr. Robert.
ይሄንን ሙሉውን ከማንበብ እንደዚሁ አይተን ለመመለስ ያክል ጊዜያችንንም ለመቆጠብ መልሳችን አሁን በዚህ ኮንቴክስት ስናየው ኤ ይሆናል። ምክንያቱም አንደኛ የሰውየው አክቹዋል ንግግር የሰውየው ንግግር በኮቴሽን ማርክ ውስጥ መምጣት አለበት። ከዲ በስተቀር ሁሉም በኮቴሽን ማርክ ውስጥ መጥተዋል። ጥሩ ነው። ግን ኤ ልክ ያደረገው ምንድነው? ኮማን የምንጠቀመው ከኮቴሽን ማርክ በፊት ነው እንጂ ከኮቴሽን ማርክ በኋላ አይደለም። ቀድመን ነው የምንጠቀመው። በዛ ምክንያት ነው ልክ የሆነው። ስለዚህ መልሳችን ኤ ይሆናል ማለት ነው። 252ኛን ደግሞ ስናየው ትክክለኛው መልስ ዲ ነው። ኦን መስከረም 2 ኮማ 1967 ኮማ the feudal system was done away with once and for all comma in this beautiful country of course of ours ይላል። ስለዚህ feudal system was done away ከተባለ once and for all አስፈላጊ አይደለም። ለዛ ነው በኮማ የመጣው። ሲቀየር ስርዓቱ ተቀየረ ነው። ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ የሚለው ተጨማሪ ነው እንጂ አስፈላጊ አይደለም። ስለዚህ መልሳችን እሱ ይሆናል። አጻጻፉም በትክክል መጻፍ ያለበት በዚህ መልኩ ነው፣ ዓመተ ምህረትም ስንጽፍ ማለት ነው። ሌላው ግን አሁን ሲ ላይ ስታዩት ዋንስ ኦን ፎር ኦልን ያለ ኮማን ያስቀመጠው ጠቃሚ ነው ብሏል፣ ግን ጥቅም የለውም። ምክንያቱም ደን አዌይ ራሱ ተመሳሳይ ደን አዌይ የሚለው ትርጉም ከዋንስ ኦን ፎር ምንም የሚያመጣው የአስፈላጊነቱ አይታይም ማለት ነው በዚህ አረፍተ ነገር። ስለዚህ መልሳችን ዲ ይሆናል። ቀጣዩ ደግሞ የሚሆነው አሁንም መልሳችን ኤ ነው። there were two things to consider semicolon first የመጀመሪያ አሁን ዝርዝሩ ውስጥ ልንገባ ነው። ከመዘርዘራችን በፊት ግን semicolon ያስፈልገናል። first the cost semicolon second comma the availability of goods ከዛ full stop። ይሄ ቆንጆ ነው፣ በጣም አሪፍ ነው። ስለዚህ መልሳችን ኤ ይሆናል ማለት ነው። ወደ 254ኛው ስንመጣ ዲ ነው መልሱ። አቶ አለሙ ትክክለኛው እሱ ነው። አቶ አለሙ ኮማ who comes from the north teaches in the Minilik comprehensive secondary school። ስለዚህ አቶ አለሙ ስፔሲፊክ ኔም ነው። አቶ አለሙ ሌላ ስም እስከሌለ ድረስ በዚህ አረፍተ ነገር የሚያሳየው በቃ አቶ አለሙ ምን የሚያደርጉት የሚያስተምሩት የት ሚኒሊክ ምን ኮምፕሬሄንሲቭ ምን ግሬድ ሌቭል ላይ ሰከንደሪ ስኩል ላይ። ስለዚህ who comes from the north አስፈላጊ አይደለም። ያ ነው ስፔሲፊክሊ የሰውየውን ስም ከጠራን ሌላ ተጨማሪ ነገር አስፈላጊ ነገር ስላልሆነ መልሳችን ዲ ልክ ነው ማለት ነው። 255ኛው እዛው ዲ ነው። last week comma we met Dr. Daniel the prominent surgeon ዶክተር ዳን ልክ እዛ ጋር እንደ አቶ አለሙ ብሏል። ሌላ ተጨማሪ አስፈዚህም ዶክተር ዳንኤል ብሎ ስፔሲፊክሊ ስሙን ፓርቲኩላርሊ ስለጠቀሰው ሌላ ነገር አያስፈልግም። ስለዚህ መልሳችን 255ኛው ዲ ይሆናል ማለት ነው። ይሄን ይመስላል እንግዲህ ያለን ጉዳይ ማለት ነው። የተቀረው ደግሞ ይሄ ካፒታል ስፔሊንግ ኤረር ነው። ስፔሊንግ ኤረር ደግሞ በዚህ ብዙም ጊዜ አናጠፋም። እናንተ ራሳችሁ ዲክሽነሪ ያያችሁ ልክ ያልሆነውን ኢንኮሬክት የሆነውን አውጥቶ ማሳየት ነው። እንዲሁ በግልጽ የሚታይ ነገር ነው። ራሳችሁ ስሩት። እንግዲህ ለዛሬ ያለኝ ቪዲዮ ይሄን ይመስላል። በጣም እንደሚጠቅማችሁና ብዙ ነገር ብዙ እውቀት እንደምታገኙበት ተስፋ አድርጋለሁ። እናንተም ደግሞ ለተጨማሪ ማብራሪያ ሪፈረንስ ቡኮችን ይዛችሁ አብራችሁ እዛው ሞር ደግሞ ለምን ያ መልስ እንደሆነ ተጨማሪ ማብራሪያ እያገኛችሁ መልሱን ብትሰሩት በጣም የተሻለ ነገር ትጠቀማላችሁ። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ ከልብ አመሰግናለሁ። ደግሞ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ጊዜ፣ ሰላም ሁኑልኝ።